Qinersinissanut assigiinngitsunut qineqqusaarnerup naligileruttoraa politikerinut tatiginninneq appasittorujussuusoq misissuinerup takutippaa. Tatiginninnginnerlumi politikerit sumik tunngaveqarnersoq eqqoriarsinnaavaat. Maani Inatsisartutigut sulinermi assortuunnermi nukiit annertuallaat atorneqarnerit. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Inuppassuit qilanaarisartagaat ullumi aamma pivoq, tassa Avannaata Qimussersuaraani unammisoqarami. Qimussersuararlu pillugu aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqariarta. Nunatsinni suliffeqarfinni oqartussat ingerlataanni suliffeqarfiutaannilu tamani kalaallisut oqaatsit kingusinnerpaamik ukiut sisamat qaangiuppata atorlugit ingerlatsiviussapput. Taama Siumut anguniagaqarluni qineqqusaarpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni oqaatsitta atuutsinneqalernissaat kingusinnerpaamik 2025 nallertinnagu Siumumit anguniarneqarpoq. Siumup siulittaasua Erik Jensen tamanna pillugu siullermik ima oqarpoq. Kulturitta oqaatsittalu nukittorsarneqarnissaat annerusumillu pitsaanerusumik nukittorsaavigineqarnissaat aqqutissiuunniarlutigu siunnerfeqarpugut ukiuni tulliuttuni oqaatsitta annertunerusumik atuarineqalernissaanut pisussaaffiliinikkut ingerlatsinissarput. Tassa Namminersorlutik Oqartussat aningaasalersueqataallutik suliffeqarfiutaanni soorlu ikani Royal Greenlandimi atorfillit ukiut sisamat qaangiutsinnagit kalaallisut oqaaseqalereersimanissaat Siumup qineqqusaarutigaa. Siumulli siulittaasuata erseqqissarpaa nunat allamiut kalaallit oqaaseqanngitsut ukiuni tulliuttuni kalaallisut oqalussinnaalinngippata taakku ajattorneqassanngitsut. Soraarsitsiortuinermik kinguneqartitsiniaanertik pilersorneqarnissaat taanna pissusissamisuunngilaq, tamanna siunertaanngilaq. Kalaallisut oqaatsit Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanni tamakkiisumik atulersinneqarnissaat Siumup anguniaraluarlugu ullumikkut aningaasaliissutaasartut qaavisigut aningaasaleeqqikkusunngilaq. Ingerlatitseqatigiiffiit suliffeqarfiit namminneq aningaasaqarnermikkut nammassinnaavaat piumasaqaatit ersarissut sakkortunerusullu apuunneqarnerisigut. Erik Jensen taama KNR-imut oqarpoq imalu nangilluni. Ataatsimilluunniit allamiuluarnertut imaluunniit ajattuiniarnertut isumaqanngilaq, kisianniliuna nunatsinni annertunerusumik oqaatsitta nukittorsarneqarnissaanut aqqutissiuussiniartugut. Pisortat suliffeqarfiutaanni sulisut kalaallisut qanoq oqallorissitigilernissaat Siumup siulittaasuata Erik Jensenip naliliiffigerusunnagu KNR-imut oqaatigaa. Siullermeersumik e-boksi aqqutigalugu nammineerluni nalunaarsuiffissat nassiunneqareerput. Akileraartartut nammineerlutik nalunaarsuiffissaannik Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik marlunngornermi nassiussivoq. Nalunaarsuiffik kingusinnerpaamik maajip aallaqqaataani 2021-mi utertillugu nassiutissavat. Januaarip aallaqqaataa 2021 aallarnerfigalugu e-boks digitalimik allagarsisalernissaminnut pisussaaffeqalerput. Tassani pisortaniit siunissami allagarsisoqartalissalluni. Nammineerluni nalunaarsuiffissaq e-boks aqqutigalugu digitalimik nalunaarsuiffik siullermeersumik Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmit nassiunneqalerpoq. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiuutinut taama allapput. Tamatuma malitsigisaanik innuttaasut siunissami pisortaniit digitalimik Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmit allagarsiartik nakkutiginerulertussaassagaat taakku allapput. Naak Naalakkersuisut Namminersorlutik Oqartussallu pisassiissutinik appaagaluartut qaleralinnut pisassiissutit apparnissaat suli pisariaqartoq pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmit WWF-imit Kåre Winther Hansen isumaqarpoq. Naatsumik oqaatigalugu Naalakkersuisut aalisarnermut naalakkersuisoqarfillu aalisariutinik 6 meterinit anginerusunit pisarineqanngitsut umiatsiaararsortunut nuussinnaavaat. Pisassiissutilli pisarineqanngitsut pisarineqaraluarpata nunatta avannaani qaleralinniarnermut suli ilungersornerulersitsissasoq WWF-imit Kåre Winther Hansen isumaqarpoq. Qeqertarsuup tunua qiviarutsigu ilisimatuussutsikkut innersuussutit 5120 tonsiusut 9000 tonsit tulaanneqarput. Tassa imaappoq allannguineq una aalisarnermut piujuaannartitsinngilaq, Kåre Winther Hansen oqarpoq nangillunilu. Qanoq naleqquttumik iliornissaq politikkikkut aalajangigassaavoq. Piujuartitsisinnaasumilli pisassiissuteqarnissaq pisassiissutillu appasitsiinnarnissaat nunatsinnut piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu iluanaaruteqarluarnerpaaffiussaaq. Kinguaassiuutitigut nappaatit Sisimiuni ikiliartunngillat, naak pinaveersaartitsisoqartaraluartoq. Kinguaassiuutitigullu nappaat qaqutigoortoq Trichomonas aamma atugaalersimavoq. Naak usuupuui tigoriaannaasaraluartut kinguaassiuutitigut nappaatit ikiliartunngillat. Inuusuttuaqqani 14-init 19-it ukiullit tunillatsissimasut amerlanerpaallutik. Nakorsiartitsinerup nalaani aamma eqqaaneqarsinnaasarpoq usuupuua atorneqarsimanngitsoq. Sisimiuni ukioq manna januaari februaarillu qaammataanni gonorrhémik tunillatsissimasut 38 paasineqarput. Chlamydiamillu tunillatsissimasut 55-it. Tamannalu ernumanartuusoq nappaatinullu katsorsaanerpassuit inuiaqatigiinnut akisusinnaasoq Sisimiuni peqqinnissaqarfimmi Veneriami sulisoq oqarpoq. Assigiinngitsutigut ernumanaateqarsinnaavoq samfundimut, tassa inuiaqatigiinnut aamma aningaasatigut eqqarsaatigineqarsinnaavoq, qanoq oorit amerlatigisut atorneqartarneri. Kinguaassiuutitigut nappaat qaqutigoortoq Sisimiuni aasaq aatsaavissuaq siumorneqarpoq. Taanna nappaat Trichomonas parasitiuvoq, tassa arnap angutillu timaata ameraasaata iluanut miluuttartoq. Aasaq aatsaavissuaq siumorneqarpoq ulloq manna tikillugu amerliartorlutik. Massakkut imak atugaatigivoq aasaq nassaarpunga siullerpaamik. Tassa nassaartullattaaginnavippugut massakkut tikillugu. Taamaattumik usuupuua atortanngikkaanni inummut akisusinnaammat imminut paarinerunissamik kaammattuivoq. Meeqqiorsinnaalernissaq eqqarsaatigissagaanni siunissaanut ernumanaateqarsinnaavoq. Naartusinnaajunnaarneri imaluunniit katatsisarnerit immaqaluunniit nakorsaatit penicillinat akiuussinnaasunngorsimasinnaaneri nakorsaatinik atuivallaarneq peqqutaalluni. Gonorrhémik tunillatsissimasut Sisimiuni siorna 2020-mi 272-iupput, chlamydiamillu tunillatsissimasut 838-ullutik, utoqqatserpunga, 338-ullutik. Innuttaasut 50 procentii Naalakkersuisunut tatiginninngitsut imaluunniit annikitsuinnarmik tatigigaat Transparency International Greenlandip misissuinerata takutippaa. Politikeritullu tatigineqannginneq tujorminartoq ajorluinnartorlu naalakkersuisuusimasut Inatsisartunilu ilaasortaasimasup oqaatigaat. Innuttaasulli tatiginninnerulersinneqassappata Inatsisartut ataatsimiittarfianni assortuunnerit annikillisinneqartariaqartut qineqqusaartut naapitatta oqaatigaat. Ajorpoq. Tujorminarpoq taamatut tatigineqarnani. Uani misissuinermi innuttaasut 707 apersorneqarput. Taakkunanngalu affai Naalakkersuisut tatiginngilaat imaluunniit tatigerpianngilaat. 46 procentiisalu Inatsisartuni ilaasortat tatiginngilaat imaluunniit tatigerpianngilaat. Tamannalu suliffeqarnermut ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisuugallartup ima pissuteqarsoraa. Maani Inatsisartutigut sulinermi assortuunnermut nukiit annertuallaat atorneqarnerit. Nunatsinni inuit affaasa missaat oqartussaaqataanerorusupput, politikerit siammasissumik suleqateqarniartannginnerat tatiginninnermik apparsaataasinnaasoq Demokraatit isumaqarput. Pikkoriffigivallaannginnatsigit siammasinnerusumik naaperiaasinnaasunik oqariartuuteqarsinnaasarnerput, kippaarippallaarmat immaqa inissittarmat, taanna aamma peqqutaalluni inuiaqatigiinni avissaartitsineq annertuumik pilersittarparput uagut nammineerluta politikeritut. Naalakkersuisunut Inatsisartunullu tatiginninneq utertinneqassappat ammanerusumik periuseqalernissaq politikerillu sumiiffinnut orniguttarnissaat pingaaruteqartuusoq Inuit Ataqatigiinneersup Sofia Geislerip oqaatigaa. Ingerlatsineq toqqortorfiunngitsutut isikkulik ersarissumik aqutsiffiusoq, paatsoorneqarsinnaanngitsumik oqariartuutigineqartoq taanna peqataaffigissavara. Inatsisartut ataatsimiittarfianni assortuunnerit qaammatini kingullerni tusarsaasarput. Jess Svanilu isumaqarpoq assortuunnerit politikerit akornanni ukkatarineqarpallaartartut. Inuit taama ikitsigaluta soorunami pingaartitatsinnik sorsuuteqassuunga kisianni assortuussutigisagut assortuussutigivallaaleqaagut iluaqutissarsiorneq mikivallaalersimavoq. Isumaqarpunga tassunga saannerusariaqartugut inunnik upperineqalernerussagutta. Sukkut tamaana qinersisoqannginnissaanik naalakkersuisooqatigiilertussat imminnut neriorsortariaqartut Sofia Geisler isumaqarpoq. Innuttaasunut neriorsuissallutik ukiut sisamat atuutissaagut, atuutissaagullu innuttaasut atugaasa pitsanngorsarnissaa siunertaralugu. Torersumik oqaloqatigiittarneq inuiaqatigiillu ammanerusumik peqataatinneqarnissaat akuutinneqartutullu misigitinneqarnissaat Anna Wangenheimip sulissutigerusuppaa. Pinngitsoornata immitsinnut pituttortariaqarpugut, politikeritut isumaqatigiissuterput taanna pimoorullugu ingerlattariaqarparput. Misissuinermi peqataasut 60 procentiisa politikerit atorfillillu akornanni pissaanermik atornerluinerit ukiuni kingullerni qaffassorigaat misissuinermi aamma takuneqarsinnaavoq. Brasiliami coronavirusimik ulloq unnuallu ingerlanerani toqquteqarsimasut aatsaat taama amerlatigalutik 3200-usut marlunngornermi nalunaarsorneqarput. Nunamilu nappaammik toqquteqartut maanna 300.000 sinnerpaat. USA-mi coronavirusimik toqquteqartut amerlassusaannut tulliupput. Coronavirusi Brasiliami tuniliutilertortorujussuuvoq tunillassinneqarsimasutullu siumorneqartartut februarimili amerleriangaatsiarsimallutik. Coronavirusimik nunarsuaq tamakkerlugu toqquteqartut sisamaqarterutaasa missaat Brasiliami maanna toqusimapput. Please be seated. Amerikami naalagaaffimmi Virginiami USA-p oqaluttuarisaanerani toqumut pillagaasut amerlanerpaapput. Toqumulli pillaasarneq pisortatigoortumik maannakkut atorunnaarsinneqarpoq. Taama pisoqarpoq naalagaaffiup guvernøriata Ralph Northamip toqumut pillaasarnerup atorunnaarsinneqarneranut inatsit ippassaq atsiormagu. Naapertuilluarneq pillaasarnerlu imminnut naapertuuttuaannanngillat. Pillaammik sakkortunerpaamik pillaasinnaanngilagut eqqortumik iliortuaannarnerput nalugutsigu. Naalakkersuisut uku toqutseqqinnavianngillat, Virginiami guvernøri demokraatineersoq taama oqarpoq. Avannaata Qimussersuaraa Ilulissani ullumi ingerlanneqarmat qimussit 21 sukkanniupput. Qimussimik sukkanniunnermi sukkanerpaalluni Christian Siegstad Avannaata Qimussersuaranngorpoq. Meeqqat 21. Avannaata Qimussersuaraa aallarnerpaat. Narsarsuarmiit sukkanniullutik qimussit aallaannaqaat. Unammiffigisaat 5 kilometerit sinnilaarlugit isorartutigivoq. Qasigiannguit, Kangaatsiaq, Sisimiut, Saqqaq Qeqertaq tamarmik immikkut marlunnik peqataatitaqarput, oqaatsuniit ataatsimik peqataatitaqarlutik. Amerlanerpaalli Ilulissaniit qimussit 12 sukkanniuteqataapput. Nuannaarpunga. Qimussersuaranngortoq. Aa, nuannaarneq malunnarpoq tuppallernartoq. Kangaatsiameersoq 13-inik ukiulik Christian Siegstad sukkanerpaalluni apuuppoq, misigisarlu oqaasertaleruminaatsoq Avannaata Qimussersuaranngortup oqaatigaa. Siorna aatsaat qimussertalermat ajugaanera misigisaasoq tupannalaartoq ataataasoq Pavia Siegstad oqaluttuarpoq. Tupannalaarpoq taama pisoqariataarnera piffissap iluani qimussertaarnermini. Siorna aatsaat qimussertalerpoq. Tupannalaarpoq taama pisoqariataarnera. Avannaata Qimussersuaraani meeqqat ukioq manna 10-liisussaniit ukioq manna 14-liisussanut peqataaqqusaapput. Inersimasunut qimussimik sukkanniutitsineq Avannaata Qimussersui arfininngorpat ingerlanneqassaaq. Aqagu qimussissagaluaruit silap qanoq innissaa alaatsinaatassarnut ilaassagunarpoq. Illillu sumiiffinni sila aqagu qanoq issanersoq takorusukkukku silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat takusinnaavat. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.